pekmi hna a phungbia hna le a phunglam hna le a nawlbia hna hi nan zulh lonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. Nan ei i nan khim tikah le inn thar nan sak hna i a chungah nan um i na sirun hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun an karh i nan ngeihmi vialte a karh tikah nan lung a puam i Izipt ram chungin saltannak inn chung khan an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. A tang tikah cun Bawipa nih nan cun Bawipa nan Pathian nan philh i Pathian dang kha nan zulh hna i a rian nan ṭuan i nan biak hna ahcun nan rawk hrimhrim lai tiah nihin ah nihin ah hin ralrin kan pek hna. Nan hmaiah Bawipa nih miphun Bawipa nih miphun a rawkter hna bangin Bawipa na Pathian aw cu nan ngaih duh lo ahcun cu bantuk nan cu bantukin nan rawk ve lai. Pakhat te ka hun rel chih lai. Rom ngan panga pakhat rel lai. Atu cu zumhnak thawngin thiamcote kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak cungah cun a kan luhpi i cu cungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti, lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun inkhawhnak kha a kan ngeihter i inkhawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deu lo, zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a tuih in a kan tuih. Pathian kan relmi kan dihlak cungah Pathian nih thawl a kan cawhpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu kan Pathian, velngeitu Bawipa, na cungah kan i lawm. Maw Bawipa, na fale misual mi tlamtling lo kan si cuahmah lio zongah na velngeihnak le na thiangtho thianghlim in Bawipa lam na kan hruai. Tuzan ni caan zongah Bawipa hi na biakinn thiang ah na bia hrawmṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na cungah kan i lawm. Dawtu Pathian Bawipa, tuzan le ni bia kan theih hnga dingmi hi a thuk le a kaumi a si caah minung thluak le minung thinlung in Bawipa a phan kho lo. Maw Bawipa Thiang Thlarau Thiang nih Bawipa nangmah kan i sawm, nangmah in kan umpi law a chimtu a ngaitu kan dihlak cungah nangmah nih Bawipa lam a kan hruai law le bia hi kan theih khawh nak ding caah Bawipa nangmah nih nun na kan chimh hram ko. Na cungah lunglawm te thla kan cam kan in kan Pathian. A hmasa bik ah hi bantukin nihin ah nan hmai ah Pathian bia chim khawhnak caan ṭha caan sunglawi a ka petu kan biakmi ka Pathian in ka thangṭhat i cun siloin taksa lei i rianṭuannak ah hi bantuk hi Pathian bia chim khawhnak caan ṭha a ka petu hika ah pastor siseh secretary siseh cun Khrihfa upa hna an cungah ka lawm tuk ti kha lungramnak chim hmasa ka duhmi si. Cun siloin nihin ni ah hika Pathian bia hrawmtu le Pathian biak ti dingah a rak phan khomi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah ka lawm tuk hringhran. Cheukhat cu ram hla lei ti a rami zong nan um i cheukhat cu hika hrawng i ummi zong nan um sihmanhsehlaw lam hla in nan si ah lam nai te nan si ah Pathian biak dingah Pathian thangṭhat dingah hika biakinn ah nan rak phanmi ka hmuh tikah hin nan cungah kaa lawm tuk. Pathian nih nan rianṭuannak le nan ṭhut nan umnak tu ah thluachuah za he lam in hruai ko hna seh ti kha lunglawmhnak vun chim ka duhmi si. Kan nih. Kei hi a tong sual peng i a ṭha ma dong ti ma ca thatnak kha si ve. February thla ma si January thla ah khan phung voi khatnak ka chimh lio ah khan Pa Kio kha aa thawng i mi kan tlawm ngai te. Nihin hi ka chimh than ve i Tu awng kha aa thong hoi i i thong ve ko hna seh ka chimh ve ko lai. Kanmah le rian cio kha si ko i nihin ni cheukhat kan tlangval hna, kan nungak hna, kan nu kan nau le kan u le cheukhat cu ong lah zo du ah biakinn a phan lo bu zong an um. Cucu chimh hau lo si a poi lo. Vawlei thil si caah zoh ve ko hna seh, kan i pum ve ko lai, kan ngai ve lai, kan chim ve ko lai ti te kha a tuinak in vun chim ka duh. Cun kannih Senthang hi Pathian lam a kan hruai, kan phu kan tok lo te Pathian nih a kan umpi, lam a kan hruai. Hika kan i pumnak ah siseh, kan i hruainak ah siseh, Pathian zong kan tlawm, cu a dang dang zong kan tlawm, a dang cu chim um rih seh law holh holh le zong hi a thiam lo ngai te kan si. Hika kan mino chairman pa siseh, keimah siseh, amah maw thiam deuh, keimah ka thiam deuh tiah kum khat chung ka chuak ve, a phi ka chuak kho rih lo, tukum hi nawh ṭhan hau. Tukum kum dong cu a phi chuak hrim hau i ka te ahcun ka dang lai i ka te ahcun ka dang ve lai. Cu kamah kan hi lai holh kan chimnak siseh law a hlan lio ah Senthang Fellowship nih Hakha kan rak hman tikah ruah khat lei in ruahnak ummi cu tiah kanmah le kan holh kanmah le kan ca pe kanmah le kan holh pe nunphung pe kan ngei ve ko cu ha ngakchia kha kan kai piak hna ruah fah te kan kan fale tete kha kan fale te kha kanmah le nun kan chimh hna lo ahcun midang nih nun an chimh hna lo caah kanmah tu nih fimthiamnak kan ngei hna lai. Mah cu kan rak ruah tawn i sihmanhsehlaw a ni khom si ah Hakha in hmang ko usi tiah kan rak ti i kan pupa hna kan u le nih an rak ti i cu te cu kan thiam lo na bu tein kan rak chim i cucu atu ni hin ya oh a hlan lio i khikhi ruahnak an rak ngeihmi kha a ṭha ngai ko hi ta tiah ka thin ka thinlung ah a um ngaimi cu a hlan lio ahcun mah le khua mah le pengtlang mah le holh kha biatak tein dirpi a rak si ko nain nihin kan chan ahcun Chin miphun, Chin holh, Chin ca ti lawng in biafang pakhat te lawng hi kan pupa hna nih kan pa le kan pa le mifim mithiam hna nih biatak te an dirpi. Cucu nihin nikum kum chin nih hin ah hin an kal an kalpi thluahmah lio ti si. Cucu tu chung vialte zongah kan nih nih a hlankan tein Hakha kan rak hmanmi hi khat le in cun a rak ṭha ngaingai i anmah nak in kan rak theih hmasa deuh ah si rua tinak khi ka hei ruah i khat le cun ka lawm ngai. Nizan ah USA CDC ah BT meeting an tuah i cuka i Reverend Dr. Tha Awl Tha Awl nih a chimhmi pakhat te ka thinlung ah um ngaimi cu Kawl holh hi kan kan uar tuk i Pathian nih Chin miphun Chin ram Chin ram a kan pek, Chin holh a kan pek, Chin nunphung a kan pek. Kan herhmi vialte a kan pek dih ko nain a kan hremtu hna Kawl holh le a kan hremtu hna kan ci a kan mit hna tu ding Kawl miphun le an holh tu kan uar tuk hna i Naite ah Palewa le Zotung Senthang Mara ram ah ka va kal i Zotung ram ka phanh ah ka zoh hna i Zotung mithi vialte an thlan ka zoh i pakhat pa thlan ah tu Kawlca i an tiah i tu di khi khi thuai wan na pa lui yue tamu thi yok ke ba di te an tir tiah ti tampi khua ka ruahter ti. Zotung khua chung vialte ka kal dih i an min vialte Kawl min lawngte si ti. An holh mi Kawl holh. Zotung nih Kawl holh chim lo ahcun khamh kan co sual lai lo ti an phang ti. Khua ka ruahter ngai te. Oh, cu tluk maw kan pale nih kan miphun ram ca rian an ṭuan hi ta timi khua ka ruah i ka lung a ṭha lo. Ka chim duhnak cu kan nih cu vialte chung lakah kan nih Senthang miphun te zong hika ah kan umnak ah hin kan holh kan nunphung kan ca te hi kanmah le kan thiam lungna bu tein kan si khawh tawk tein kan dirpi mi hi Pathian thluachuah kan theihmi pakhat zong si timi hi kan philhsualnak lawng vun chim ta ka duhmi si. Cun A hlan lio ahcun Kawl nih lupuh sehtu an ti nain atu cu lupuh sehtu kha si ti lo lupuh hosi sang i ka bia hmun sau deuh si le ka theihthiam mu law. A hlan lio kum thong ni kum kum thong ni kum hlei kum hra lio Muko magazine ah ca pakhat te an rak chuah i a hnu le bik te ah khan tlangcung cawnpiaknak ti an rak ṭial i cuka ah an ṭialmi cu phungchim a sau tukmi cu mi vanchia na va si dah atu hnu in thiah na tong ti lai lo tiah pakhat an ṭial. A tang ah an ṭial thanmi cu pum lio i a ngu pengmi a hngilh pengmi cu mi vanchia na va si dah Na hngilh lio ah thlarau thlarau ti le rawlṭam in na can a liam te lai ti an ṭial i cute cuang cu nihin ah hin kan nunnak ah hin a biapi ngai capo si ko nain cucu kan caah nun cawn awk a tlakmi te a si caah nihin ah phungchim kan sau tuk ka chim sual si le hmailei ah ka chim ka tong lo sual ahcun a tuai khawmak tein va chim ka zuam lai. Cun a ngumi nan nun ahcun i hngilh lo tu kha rak in zuam ve u law a pe yu te kha kan i tuah hna lai timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Hi khi vialte kha lunglawmhnak le patu ka chim khawhmi siseh law nan cungah ka lawm. Nihin ni ah Pathian bia hrawm ti dingah chim ka duhmi cu a tangka bantukin chim ka duhmi cu Khrih ruahchannak thupik Jesuh timi hi chim ka duhmi si. Khatlei vun chim ahcun Khrih chungah ruahchannak timi le khatlei vun chim ahcun ruahchannak a ṭha bikmi cu Jesuh timi te hi tuzingka ah hin thazaang lak te dingah sawm kan duh hna. Pathian nih a mi vialte hna Israel miphun cu kan thik cang bantukin Pathian nih Israel miphun cu amah nih a thimmi hna miphun an si. Israel zong nih Pathian kha an thim hmasa lo i Pathian nih Israel miphun cu ka mi hna tiah a kawhmi hna miphun, a thimmi hna miphun an si cu chim a hau ti lo, atu in ka chimh lai. Cu tikah Pathian nih Israel mi pawl hna cu Pathian nih a thimmi hna an si tikah Pathian nih an sinah biakamnak a ser bikmi a pakhatnak cu a si tiah cun nannih cu ka mi nan si, keimah nih lam kan hruai hna lai i keimah nih kan umpi hna lai. Cun nannih cu kei cu Abraham Pathian ka si, Jakob Pathian ka si, Isak Pathian ka si. Cucaah ka nawl nan ngaih i ka rian nan ngaih i ka duh ning tein nan nun ahcun lam kan hruai hna lai, kan umpi hna lai, thluachuah kan pek hna lai timi cu Pathian nih a mi hna sinah a voikhatnak a dirkam si. Asinatein Israel miphun nih cucu Pathian a biakam kha an theih khawh lo caah cu Pathian biakam kha zei an rel lo caah Pathian nih Israel mi hna cungah bia a kamh ko hna nain Israel mi nih Pathian kha an theih duh lo caah an nawl an ngaih duh lo caah duh e khua an sa tikah Israel pawl cungah Pathian thinhunnak a tlung i ka mi hna nih ka bia an ngaih duh lo hi ta, ka mi hna nih an ka theih duh lo hi ta tiah a ti hna i Egypt ram Pharaoh siangpahrang kut ah kum 400 chung sal ah a kuat hna i nun a cawnpiak hna. Israel miphun nih Israel minung nih kum 400 chung Pharaoh siangpahrang Egypt sa an tan tikah an hngal taktak. Nihin ah nang le kei Malaysia kan kan um i hika Tuluk pa Tuluk nu Malay nu Malay pa ram tangah sa kan tun kan tim sa tun si lo. Kan tun man phaisa kan hmuh rih. Israel pawl kum 400 chung i Egypt ram i sa an tan lio ah hin an phaisa fangkhat te zong an hmu lo, an ṭuan man an hmu lo. Biatak tein zalo sak chungah harnak an ton. Cu tikah sak chungah harnak an ton tikah an tuah khawhmi thil um lo. Israel pawl nih kum 400 reng lo sa an tan tikah an celh ti lo i cu an celh ti lo caah Israel pawl nih an i ruahchanmi a pakhatnak cu Satan nakin luat hi a si. Israel pawl kum 400 cu an um tikah kum 400 chung an nun lio i Pharaoh kut tangah Egypt Satan nak ah an um tikah an i ruahchan khawh bikmi cu Satan nak chungin luat taksa luatnak a si. Cu tikah Pathian sinah an au i Pathian sinah thla an cam tikah Pathian nih Israel pawl nih Pathian biakamnak an ser hmasa lo i Pathian nih Israel mi hna cungah biakamnak a ser hmasa caah Israel mi hna an aunak kha Pathian nih a theihpiak hna i Pathian nih Israel pawl Egypt ram chungin chuahter a duh hna caah Pathian nih Moses a au i Moses va kal law hi Egypt ram chung i Satan nak kum zili chung i a ummi hna ka mi hna hi chuak na chuahpi hna lai i kan kammi hna ram ah nan kal lai tiah Pathian nih Moses a chimh tikah Moses nih atu nan chimh nan thih cem sa Moses nih Bawipa hi bantuk minung minung khong hna hi ka kalpi kho hna lai lo tiah a ti. Pathian nih Moses na thinphang hlah keimah nih kan umpi lai keimah nih lam kan hruai lai. Kum zili chung an kaunak kum zili chung sa an tannak vialte an harsatnak an nganfahnak vialte kha ka sinah an kaunak i ka sinah thla an cam ka theihpiak ko hna. Cucaah cun na chuahpi hna lai tiah a ti. Moses kha Israel mi hna pawl chuahpi dingah nawl a pek. Moses nih a ngamh lo caah e Moses nih ka sin hi a ka thei lo hi ta tiah a ti. Moses a cungah Pathian nih khuaruahnak tampi a ser. Cu tikah Pathian nih a ka umpi ko timi Moses a theih bakin Israel mi pawl chuahpi dingah Moses aa timh ve. Pathian nih Moses a chawn i hi mi vialte hi na chuahpi khawhnak hna ding caah na cungah le Faro cungah le Israel mi hna cungah hmelchunhnak ka langhter lai, khuaruahharnak ka tuah lai, hmelchunhnak ka langhter lai tiah a ti. Faro cungah hmelchunhnak ka langhter lai, Israel mi hna cung zongah hin hmelchunhnak khual ka ser lai tiah a ti. Israel pawl nih Satan nak chungin an luat khawhnak ding caah Pathian nih voi hra bak Israel mi hna cung le Faro siangpahrang cungah khuaruahnak a si. Cu khuaruahnak Pathian nih an cungah khuaruahnak ti a sermi vialte kha Israel mi pawl caah an harnak, Faro caah Egypt ram miphun caah an harnak, an harsatnak lawng te a si. Bible kha fiang te va rel law. Exodus nih kha va rel law Israel an harsatnak vialte kha na hmuh lai. Pathian nih Israel mi hna cung le Faro cungah a tluntermi vialte har cu cungah a tluntermi vialte cu harsatnak lawng tein a khat. Dawmi unau hna nihin ni ah kan tonmi harsatnak, kan inmi nganfahnak, lungretheihnak vialte hi kan tonmi hi Pathian sin kan hmuhmi a si kong kha kan theih cia hau. Israel mi cungah a tlungmi harsatnak vialte cu Pathian nih ka mi hna nih ka theih hna seh, harsatnak a tuah khotu Pathian ka si zong in ka theih hna seh, hi chungin luatnak pe khotu ka si zong in ka theih hna seh ti a duh caah si Pathian ka si seh. Nihin ni a dawmi unau hna, Malaysia ram i kan tlawnlennak kan kultlannak ah kan tuk kan dirnak ah nganfah zawngfahnak harsatnak lungthinnak vialte kan tonmi hi Pathian nih keimah hi ahodah ka si timi hngah a kan duh caah a si. Israel mi pawl zong an nganfahnak vialte kha Pathian nih keimah hi ka hngah hna seh timi a duh caah an cungah khuaruahhar pahra a ser ve. Cu tikah Pathian nih Faro donghnak ah Faro Moses a chawn i atu cu hi ka mi pawl hna hi na chuahter hna lai i Faro nih a chuahter ko hna lai. Cucaah cun hi ka mi vialte hna hi an chuah khawhnak ding caah biakamnak ka cungah ka ser lai i cucu biakamnak cu a um bal lomi zong a si i hmailei zongah um ti lai lo. Cucu biakamnak cu Israel mi vialte nih an ngeihmi tuu an i lak lai. Meheh siloah tuu asiloah meheh, meheh siloah tuu an i lak lai i cu lanhtak puai nan ser lai i cu lanhtak puai ah cu tuu cu nan thah lai i a sa vialte kha nan chup lai lo, em in nan em lai. Cun nanmah le nan i khawh tawk tein inn pa thak thang nan i sawm lai i cu ti cu nan tuah lai. Cun cu tuu a thi cu nan innka par ah nan nalh lai. Cu zan cu Pathian cu ka a chok lai i hika ka chok lai i tu thi seh a ngei lomi paoh cu an innchung vialte ka thah dih hna lai. Cucu an ca hmelchunhnak a si lai i cucu an ca luatnak a si lai tiah Pathian nih Moses sinah a chimh i Moses sinah a chimh bantukin Moses nih Israel mi vialte kha a chimh hna i zankhat ah Pathian nih an cungah hmelchunhnak a tuahmi biakamnak a ser bantuk tein Israel mi vialte chungin luatnak an hmu ti kha ka hmuh khawhmi a si. Nihin ah dawtmi unau hna, nang le kei zungzal a thi hnga dingmi sualnak nih a ukmi, zungzal a thi hnga dingmi, thih ram ah a kal cangmi, Pathian a thei kho ti lomi kha Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan dawt tuk ruangah Pathian nih a mi hna kan sinak kha a kan philh lo i minung nih Pathian kan philh zongah Pathian a kan philh lo i a mi hna kan sinak sermi kan sinak kha a kan philh lo i cucu zungzal hremhmun zungzal thinhmun nih a kan hnga ding nang le kei kha Jesuh Khrih thisen nih nun thar a kan pek. Pathian min siseh. Dawmi na nihin na nunnak hi a lak in nangmah na hmuhmi si lo. Nihin nunnak na ngeihmi hi a lak in na comi si lo. Jesuh Khrih thisen in tlanhmi fanu fapa kan si kha i philh hlah usih ti kha chim ka duhmi si. Israel mi hna zong an luat khawhnak ding caah anmah te an i ser khawh lo i Satan nak cu an luat khawhnak ding caah anmah te an tuah khawh lo caah Pathian nih a fapa thisen a hmanpiak hna i tu thisen in Israel mi pawl nih luatnak an co ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Asinatein Israel mi pawl nih an i ruahchanmi cu vawlei taksa luatnak, Satan cun luatnak a si caah Pathian nih luatnak a pek hna i Egypt ram an luat bak in Rili an tan bak in luatnak petu Pathian kha an a hung si ti an theih lo caah Satan nak cun luatnak a hmumi kha a hung si ti an theih lo caah luatnak petu an Pathian an philh bak. Israel pawl nih an i ruahchanmi cu Satan nak cun luatnak, taksa luatnak a si caah cu taksa luatnak an cu bak in Egypt ram chung i Satan nak cu an luat bak in sertu Pathian, lamhruaitu Pathian, luatnak petu Pathian an philh bak. A hung dah a hung i luatnak a kan pe ti an hngal ti lo. An Pathian an philh. Zeiruangah Israel pawl nih an i ruahchanmi cu taksa luatnak si caah a si. Israel pawl nih an i ruahchanmi cu vawlei Satan rak cun luatnak si caah a si. Nihin ah unau, na biakmi na Pathian hi aho si ti na hngalh lo ahcun Laitlang in um na um lio i Malaysia ram in na phanh tikah na philh bak lai. Nihin na Pathian hi aho si ti na hngalh lo ahcun Malaysia na um i ram thum na phanh tikah na philh te lai. Israel minung zong ahodah luan a kan petu hi aho si tiah an hngalh lo caah luatnak an hmuh bak in an philh colh ve. Na biakmi na Pathian hi ram thumnak i ruahchan ding ah na zumh ahcun, ram thumnak kal ding ah na biak ahcun, ram thumnak na phan bak in na philh ve ko lai. Cucu Israel an ton bia a si. Mi nih a domi unau hna, Laitlang in Malaysia ram a kan kalpitu Pathian nih a dah si ti na hngal tak maw? Malaysia kum nga kum ruk chungah kum hra chungah damnak nunnak a kan pe tuah kan pe tu kan Pathian hi a ho si kan hngal tak maw? Nai ah kan secretary pa hi ka hal tawn i nizan zong ka hal i zarhtin te politin na pu mi hi zeizat dah na pu tawn timi hi a hlan lio ah ka hal. Ruah tiah cun kan i pumh tikah minung pazat ah kan i pum timi kan hngalh khawh lo caah reh awk nan pha lo. Hi kan ti kan i cawh tikah cu tikah zeidah kan i pum tawn timi hi theih ka duh caah kan secretary pa ka hal i kan secretary pa nih a ka timi cu zarhhnih hrawng hi ka pu tawn a ka ti. Minung khuatlung kan ngeih hna si le zarhhnih 50 zarhhnih 30 hi ka pu i kanmah lawng kan i pum ahcun zarhhnih ka pu a ka ti. Pumpi fatin te hi ka ngeih lengmang i Politin hi 30 20 hi a hlei pei. Nihin zong kan a hlei rih. Malaysia ah Senthang Christian Fellowship ah pehtlaihnak a pemi hi a hlan cu thong hnih kan rak si. Thong hnih chung in zariat, zasarih, zanga, zaruk, zali, zathum kan ṭum i kan ṭum thluahmah i tukum ah pehtlaihnak a pemi hi 1158 kan si. Pehtlaihnak a pemi member vialte 1000 leng kan si. Nihin a pummi hi 170 kan si. Tulai kha ka ṭhut bun kha kan rel hna i. Zeiruang ah ziah minung zariat ka te an kal kun, minung zu kun an um kun. Zeiruang ah minung 200 lawng te biakinn kan phan nihin ah. Na biakmi na Pathian nih Malaysia rat Malaysia tiang na ruah chan ahcun Kawlram Laitlang na na um lio i Malaysia phanh khawhnak ding caah Malaysia um khawh ding ca tiang na Pathian na biak ahcun Malaysia na phan lai i a hu Pathian na thei ti lai lo. Biakinn zong na thei ti lai lo. Na biakmi na Pathian nih ram thumnak kalnak taksa damnak memen vawlei thluachuah hmuhnak men na ruah chan ahcun vawlei taksa damnak na co lai i Pathian na Pathian na philh ko lai. Vawlei chawva na hmuh lai i na Pathian na philh ko lai. Israel mi pawl zong nih taksa luatnak an i ruahchanmi thil a si caah taksa luatnak an hmuh bak in Pathian an philh colh ve. Asinatein sertu Pathian nih a hung si timi an hngalh nih cun khoika hmun an um poah ah an Pathian an philh kho lo. Sertu Pathian hi hruaitu Pathian hi zei bantuk Pathian si an hngalmi nih cun khoika an um hmanh ah an Pathian an philh kho lo. Dawmi unau hna, nihin ah na biakmi na Pathian hi na philh sual maw? Kum nga kum hra chung Malaysia ram ah lam a hruaitu na Pathian hi na philh lo ahcun biakinn na phanh ve. Kum hra chungah Malaysia ram ah thluachuah petu na Pathian hi na philh sual lo ahcun biakinn ah na thangthat ve. Tunai ka relmi kha Moses nih Egypt ram Egypt Israel mi pawl sinah a chimmi nan biakmi nan Pathian hi nan philh sual nak hnga lo i ralring u. Pathian nih thluachuah an pek hna i sui le ngun nan ngeih i inn le lo nan sak i nan hmuh bal lomi thil nan hmuh i nan co bal lomi thluachuah nan co ruangah nan Pathian nih nan philh sual nak hnga lo i ralring tuah u tiah Moses nih Israel mi sinah ralrin a pek hna. Dawmi unau hna, thluachuah petu kan Pathian hi philh sual lo a biapi taktak. Thluachuah petu Pathian, lamhruaitu Pathian, himnak petu Pathian hi nifatin kan nunnak ah kan philh sual nak hnga lo a biapi taktak. Na biak na biakmi na Pathian hi zei na rel lo Pathian hi na philh a hung si Pathian na theih lo ahcun awla sa awla sa a chuah tikah awla sa na lo ko lai a simple te. Evangelist chimun ka chim tak sual lai ah ka thin hi aw. Evangelist pawl hi cu a kan chim ah hin cun tang ah kan thlak a kan chim ah cun cung ah kan cawi natin kan nih cu na cu kan chim hna lai lo zei bantuk nan um zong ah kan i daw thiamthiam ko hna lai zei bantuk nan um zong ah kan i sui hna lai lo kan i rak hna lai lo kan i daw thiamthiam ko hna lai duhsangnak lam ti kan ning ca tu ah khan a si ni na ong la san nai pakhat le chu ra lai an ti deng kan phang tung lo makas ko cucaah cun ni na dong nau na Ni na biakmi na Pathian hi aho si hngal law zeitik can poah Pathian na thangṭhat peng lai. Na biakmi na Pathian hi aho dah si tiin biatak tein hngal law Pathian thangṭhat hi a ngol hrim na ngol lai lo. Israel pawl nih aho si tiang hngal lo. A dongh ah pakhat te ka peh rih lai. Laimi cu mi sifak te kan rak si caah nihin ah Malaysia ram le Singapore ram le US ram le Europe ram hi Laimi Kawlram cu kan rak si kan si a fah tuk caah anmah ram chung i va kal cu chimh hlah ca hmanh kan rak cong bal kan rak cong kho lo kha nan thik rih lai te ka zumh Lai ka si kha an ka theih lo i keimah hruaitu ka si kha an ka theih lo i uktu siangpahrang ka si kha an ka theih lo caah Siangpahrang cu pe hna law amah belte siangpahrang nih an uk hna uknak hnga ding vialte kha chimh hna a ti. Samuel nih Israel pawl a chimh hna i nanmah nih siangpahrang nan thim ahcun siangpahrang nih nan tefa hna vialte a hrem hna lai. Nan chaw le va zong a hrawh dih lai. Nanmah hi harsatnak an pek hna lai, an pek hna lai tiah a ti. Asinain Israel pawl nih a kan pe lai lo, kan thimpiak ko an ti caah Samuel nih a thim del hna i Israel mi nih an i ruahchan ning tein siangpahrang Saul kha an i thim. Siangpahrang Saul cu pumrua ṭha muidawh paṭhawng a si caah hi pa nih hin a kan hruai khawh lai, a kan uk khawh lai, kan ral a kan teipiak khawh lai an ti. Siangpahrang Saul an i thim. Asinatein An lamthluan vialte vun zoh tikah atu nai ka chim cang lai. A lamthluan te va zoh tikah Saul chan vialte chungah Pathian thluachuah an dong lo Israel pawl nih. Zeiruangah an i ruahchanmi kha sertu Pathian, hruaitu Pathian, uktu Pathian dah a si lo caah Israel mi pawl nih an i ruahchanmi kha minung ah a si caah Israel pawl nih thluachuah an dong lo ti kha Israel nunnak ah kan hmuh khomi a si. Nihin ah bawi nihin ah unau hna sorry ka ngaithiam u law. Na nunnak ah hin nang tah ahodah na ruahchan tawn ve hnga? Pakhat te ka nunnak ah ummi cu hika rian kan ṭuan tikah hin a phung rian kan ṭuan tikah hin kan ti khawhmi thil zong um tawn i kan ti khawh lomi zong um tawn. Cutikah kan ti khawh ti tikah kanmah fimthiam in kan ti khawhmi ka si lo i Pathian lamhruainak thawng si. A chan ah pakhat pakhat khat te hi kan i tuahpiak hna tikah ah kan i lawm tuk ee siapa aw nangmah thawng tein na kan ti tawn i nikum zong ah nan ti lai ni cu kan i cun khi ka bantuk bia nan chim tikah ka ti tawnmi hna cu kanmah thawng si lo kan i bawm tung bawm kan i bawm hna lo hi thi kan tuah hi thil a tampi vialte zong hi kanmah thawng si lo nanmah thawng kan ti la u ka ti hna. Kannih cu nan kan khimmi rian tu kha kan ṭuan. Nihin nanmah kan i bawmmi hna lawng si lo, na kan thiahmi rian te kha kan ṭuanmi si ko tiah ka ti tawn hna i a si lo bawi siapa na kan bawmhmi zei vialte hi a tlam a tling dih, nangmah thawng tein tiah a timi cu khan an um tawn i ka siarem lo ngaimi bia te a si. Nihin ah hi kan rian kan ṭuan tikah hin hi bantuk pakhat i bawmmi hna hi ṭuan ding ah na kan thiah ruah kan ṭuanmi tu kha si. Nangmah kan i bawmhmi hna kha si lo. Israel mi pawl hna zong nih an i tinhmi cu minung ah a si caah minung ah an i ruahchan caah Saul nih a uk hna chung paoh cu thluachuah an dong lo. Pathian thluachuah an co lo. Zeiruangah Pathian kha aho si ti an hngalh lo caah Israel mi hna cungah thluachuah um lo ti kha chim ka duh a si. Nihin ah nu nau hna, nu le na nau na ruahchan tawn maw? Nu le na nau nu he na kawm na bochan tawn maw? Na minung hawi na bochan tawn maw timi hi biahalnak te hi vun chim ka duhmi a si. Minung le minung i bochan cu cikhat te a si. Tahchunhnak pakhat te ka chimh lai. Nihin ah hika riantuantu hna na kan bochan lo law nan caah thil kan tuah khawh tik paoh ah na kan lawmh lai. Nan cungah thil kan tuah khawh lo na deuh paoh ah na kan mawhchiat lai. Cucu fang cu kan si minung cu. Minung le minung i bochan cu pakhat le pakhat kan i bawmh khawh tam paoh ah kan i lawm. Pakhat le pakhat thil kan i tuahpiak khawh tam paoh ah kan i thangṭhat, kan i lawm. Mi hmaipanh. Natein kan duh ning in rian kan tuk kho lo tikah kan i mawhchiat. Cucu phang cu sawm minung bochan cu. Phungthluk bia cungah zei a ti? Minung bochannak in cun Pathian bochan a ṭha deuh. Sorry, sam cungah David nih bawi i bochannak in cun Pathian bochan a ṭha deuh tiah a ti. Pathian in ṭhat ko seh. Dawmi unau hna, na nunnak ah hin minung bochan hlah, sertu Pathian bochan law na lam vialte kha a tlawm ko lai ti kha vun lawh ṭhan ka duhmi si. Pakhat te ka peh lai. Zultu hna zong kha Pathian nih Prophet Johan a chim i Prophet Johan nih a aupimi cu keimah hnu i a ra hnga dingmi Judah siangpahrang cu keimah nak a let tampi a ngan deuh. Kei nih cun a kedan si hmanh hi ka tlak lo tiah Jordan tiva kam hrawng a aupi tikah mipi vialte nih cucu Johan a hnu i a ra hnga dingmi siangpahrang cu zei bantuk dah siangpahrang dah si timi an hngah thluahmah. Cu an hngah thluahmah lio an hngah thluahmah lio ah an hnu ah Prophet Johan a biakam bantukin Jesuh Khrih vawlei ah a vun rat tikah minung tampi nih an zulh. Minung tampi nih an zulh. Amah zong nih zultu minung pahnih nih a thim hna i an rian anmah le an rianṭuannak cio ah anmah le an thittinak cio ah Pathian Bawipa Jesuh nih a thim hna i cu tikah zultu pahnih zong nih an zulh. Minung tampi zong nih an zulh tikah mi cheukhat nih Jesuh Khrih a zulhmi cheukhat nih Bawipa Jesuh nih khuaruahhar a sermi vialte kha hmuh duh ah a zulhmi an um. Cun mi cheukhat nih rawlṭam tihar i a um i changreu ei duh menmen ah a zulhmi an um. Mi cheukhat nih a dam damnak hmuh duh ah a zulhmi an um. Cu ve bantukin a zultu hna zong nih Johan bia kam kha an philh lo i a zultu hna zong nih an zulh ma cu ruahchan in an zulh ve Jesuh Khrih kha. Cucu ruahchan an zulhmi cu hi Jesuh Khrih kan zulhmi siangpahrang Judah siangpahrang Jesuh Khrih hi hi vawlei ah siangpahrang a ṭuan tikah a pawng ah kan ṭhu ve lai i siangpahrang nih hi vawleipi a uk i bia a ceih tik hna ah kannih zong hi hotu kan si ve lai i a pawng ah kan ṭhu ve lai i bia kan ceih ve lai kan ceih ve te hna lai timi cu zultu hna nih an i ruahchanmi a si. Asinain Jesuh nih kei cu vawlei biaceihtu dingah ka ra lo misual hna a tlaumi hna khamh awkah le a tlaumi hna kawh awk tu ah ka ra tiah a ti. A biakam bantukin Calvary tlang ah thisen bak in a thi ve. Ral Rom ralkap nih an tlaih i Calvary tlang ah an khinh chih. Thing ah an khinh chih bak in a zultu vialte hna nih kum thum cu a zultu vialte a pawng ah a ṭhu tawnmi a ei tawnmi vialte nih harnak a vun ton taktak tikah cun an kal tak dih. Pakhat hmanh an um ti lo. A thi a thi bak in a zultu hna Peter nih zeiti tiah cun hi kan Bawipa kan rak zumhmi hi Kawl sorry Kawlram ka ti lai cu kan Bawipa kan rak zumhmi hi vawlei ah siangpahrang a tuan tikah a pawng ah kan ṭhu ve te lai tiah kan kan inn kan lo vialte kan ngeihchiat sawm vialte kan kaltak in kan rak zulh asinatein nihin ah vawlei siangpahrang a si lo caah kei cu ka tuah tawnmi rian ka ṭuan ṭhan lai tiah a ti. Ngatlaihnak ah a kir ṭhan ti kha John Peter a nun ah kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah a hawile pawl zei an ti ve? A si ahcun kannih zong kan kir ṭhan ve lai tiah an ti. Zeiruangah zultu hna nih Jesuh Khrih an i ruahchanmi cu vawlei cu siangpahrang a ṭuan tikah a pawng ah kan ṭhu ve lai i bia kan ceih ve hna lai timi ruahchannak in an rak zulh. Nihin ah na Pathian na biakmi hi UN kan hmuh duh ah na ruahchan ahcun UN kan hmuh na hmu lo tikah na kir ṭhan na kir ṭhan naa leh ṭhan ko lai. Nihin ah na biakmi na Pathian hi thluachuah hmuh duh lawng ah na ruahchan ahcun na duh ning thluachuah na hmuh lo tikah Pathian biakinn na phan khom lai lo. Ni na na biakmi na Pathian hi vawlei taksa damnak men ah na ruahchan ahcun damlonak nih an tlun hnawh tikah Pathian na mawhpalh ko lai. Zultu hna zong nih an ruahchanmi cu a pong ṭhut nate a pong an ṭhut kho lo tikah an kal tak ve ko. A fiang tukmi pakhat te kum thong ni kum hli kum thong ni kum hlei nga ah Kawlram pumpi thlennak thimnak a um i Kawlram pumpi thlennak le thimnak a rak tuah lio ah khan Kawlram pumpi vialte nih an i ruahchan bikmi cu dah si tiah cun NLD si. NLD hi vote kan pek ahcun Aung San Suu Kyi a pe pawl phuan maw Aung San Suu Kyi cu atu kan ti cang mi sa ka chim lai lo. NLD hi vote kan pek ahcun kan ram hi NLD lawng nih a sersiam khawh lai. Kan ram hi democracy democracy system hi a ṭhang lai i kan ram hi a ṭhangcho lai zeizong vialte hi a thleng dih lai tiah ruahchannak in NLD vote an rak pek cio. An rak pek bantuk in NLD nih an hmuh bak ve. Asinain NLD nih an rak hmuh bak ve nain kum li chung tukum in kum li sau ai maw kum li chung an rianṭuannak an zoh tikah a lung a rawk bik le NLD cungah suisenah a chut bikmi hi amah NLD lila an si. A hlan lio i NLD a vote-tu hna minung nih khan nihin ah an suisan ṭhan hna. Zeiruangah an i ruahchan bantukin an cungah thi a tlun lo tikah Aung San Suu Kyi nih lam a kan tuahpiak lai, sianginn a kan tuahpiak lai, chawva vialte a ṭhumh dih lai tiah an i ruahchan. An i ruahchan bantukin thi a can lo tikah vote a petu hna lila hna nih khan NLD kha an suisel an suisel ve ko. Tuzah ka chim duhmi tu bawi ni na domi unau hna minung le minung i bochan minung le minung. cungah ruahchannak ngeih cu san a tlai lo, zeihmanh a si lo. Pathian tu ah ruahchannak a ngeimi lawng nih hlawhtlinnak an co ti kha chim ka duhmi a si. A pathumnak ah kum 12 chung thi a chuakmi nu nun te kha chim ka duh. Nai zong ah ka chim cang. Kum 12 chung thi a chuakmi nu a nu kha va tuak hmanh law kum 12 chung bak thi a chuak. Cu tikah kum 12 chung thi a chuak tikah kum 12 chung thi a chuakmi nu nih a ruahchanmi cu damnak a si ve. Zawhfahnak a ton caah zawhfahnak a ton caah a ruahchanmi cu cu zawhfahnak chungin damnak hmuh kha a si. Damnak a ruahchan bantuk i a minung sining vialte, a ngeihchiat chawva vialte, a phaisa vialte a hman i damnak hmuh duh ah doctor a panh. Doctor a panh sinatein Luke ah sorry Mark nih zei ti bia cun hi nu nih hin a ngeihchiah chawva vialte hangin doctor a panh nain doctor ah damnak a hmu hlei lo ee ti. Doctor cu damnak a hmu hlei lo i a ngeihchiah chawva a dih cang. Natein a zawtnak cu a zual chinchin ne ti. Mak chungah khan hi nu nih hin a ruahchanmi cu damnak a si ve. A dam lo caah a ruahchanmi cu damnak a si ve. Natein vawlei taksa damnak caah damtertu doctor a panh ve ko hna nain doctor sinah damnak a hmu lo. Damnak duh ruangah a ngeihchiat chaw vialte a hman dih. Damnak hmuh duh ruangah harsatnak vialte in dih. A ngeihchiat chawva vialte a zual dih. A phaisa vialte a hman dih nain hi nu nih hin damnak a hmu hlei lo. Minung nunnak ah hin na dam rih ko ahcun phaisa na ngeih lo zongah ruahchannak ngeih khawh si rih. Ni na ka ngan a dam rih ko ahcun phaisa fangkam ka ngeih lo zongah ka ngan a dam caah rian ka ṭuan lai i phaisa chawva ka ngeih ṭhan te lai timi ruahchannak ngeih khawh si rih minung nunnak ah. Kan ngan a dam lo zongah phaisa chawva kan ngeih ahcun cucu phaisa chawva in damnak ka hmuh ṭhan te lai timi hi ruahchan ngeih khawh si rih minung nunnak ah hin. Kan dam lo zongah phaisa kan ngeih ahcun minung nunnak ah ruahchannak um rih. Phaisa kan ngeih lo zongah kan dam ahcun ruahchannak minung ngeih khawh si. Asinain hi nu nih hin a ruahchan bantukin doctor sinah a ngeihchiat chawva vialte a zual dih, a hman dih. Natein damnak a hmu le lo. A lung a dong bak ve. Laimi siseh law a awk bak lai tiah ka zumh. Kum 12 chung bak a zaw ve. A ngeihchiat chawva vialte a hman dih ve. A phaisa a dih, a chawva a dih bak. Natein damnak a hmu lo tikah a lung a dong bak ve. Cu a lung a dongh lio caan te ah cun Galilee ram ah Jesuh Khrih a ra timi thawng a theih i cu tikah Galilee ram i Jesuh Khrih a ra timi thawng a theih bak a theihnak bak nih Jesuh Khrih cu ahodah a si tiah a hal hna i Jesuh Khrih cu vanbawi fapa mizaw hna a thawhtertu pa mizaw hna a damtertu pa a si timi an chimh bak an chimh bak in kum 12 chung ti a chuakmi kum 12 cu a zaw cangmi vawlei ruahchan damnak ruahchan ruangah a ngeihchet chungah a dih cangmi a ruahchan a dong bakmi nu kha Jesuh Khrih cu damtertu Pathian Fapa a si timi a theih bak in ruahchannak thar a ngei rih. Pathian mi ko seh. A vawlei a minung sinak i a ruahchan a dong bak natein Jesuh Khrih cu damtertu Pathian, hnangamnak pe khotu Pathian, minung a thi cangmi hna zong a thawhter khotu Pathian timi a theih bak in minu nih ruahchannak thar a ngei. Cucu ruahchannak thar a ngeimi cu Khrih Jesuh sinah cun cu pa sinah cun kal ning law, cu pa sinah cun kal ning law, a puan ki dong te hi tawk hmanh ning law ka dam ko lai ti ruahchannak si. Pathian mi seh. Cu ban tein a ruahchannak ban tein vawlei a chawva vialte a kal tak i inn le lo a kal tak i Jesuh sinah a kal tikah Pathian sinah Jesuh Khrih sinah a kal tikah a puan ki dong te a tawh bak in hi nu nih hin damnak tlamtling a co ti kha hika ah Baibal fiang te ka hmuh khawhmi a si. Cucaah nihin ah unau hna chim ka duhmi cu minung chawva ah damnak um lo, vawlei chawva ah damnak um lo, vawlei rumnak ah damnak um lo, vawlei fimnak ah damnak um lo. Damnak cu Khrih Jesuh lawngah um. Damnak cu Bawipa Pathian lawngah um ti hi chim ka duhmi a si. Tuzan hin ah Malaysia ah hika a ummi Senthang miphun vialte hna Israel pawl nih an i ruahchanmi cu taksa pawl i a si caah an luat bak in an philh ve. Pawl i siangpahrang a si caah siangpahrang a si caah Israel pawl nih thluachuah an dong hlei lo. Minu zong nih a ruahchan damnak a si natein a ngeihchiat chawva a dih damnak a hmu hlei lo. A donghnak ah Pathian a bochan i Khrih Jesuh ah ruahchannak a ngeih bak in Israel pawl le hi nu nih hin damnak tlamtling a co. Damnak ngeitu cu Pathian lawnglawng ah um. Luatnak ngeih cu Pathian lawnglawng ah um. Hnangamnak cu Pathian lawnglawng ah um. Thluachuahnak cu Pathian lawnglawng ah um caah nang le kei nih kan i ruahchanmi cu hi taksa vawlei ah si loin van ah van siangpahrang sinah siseh ti kha nihin ah chim ka duhmi si. Kan chim kan dihlak cungah Pathian khua kan chuahpiak ko seh.